Halo guys, berjumpa lagi di channel Basically by Motovlog. Mudah-mudahan orang pada kemarin, cok. Kita OTS, cok. Lanjut gambaran hidup di pacaran. Ngilang-ngilang gitu kantong pacaran gitu. Palingnya orang mana yang besok we
Ini ki bro. Diwarai carane lo ke freeway ini pada tegas ke sana daripada area daripada nganggur itu ya pada di daerah anak biasa lo
orang momen-momen tunggu bacotan apa kepriwe. Ya Pak, Ustadz.